Nyob zoo ib tsoom brother qab txhua leej txhua tus, zoo sab uas tau los ntsib mej rua yav tsaus ntuj no hab. Kuv txob txob sab ces kuv yuav rov qaab los mus recap txug dlaim video qab matching. Ok, txug thaum le thaum 8 moos piaj qab, piv qab tom xaim vias no, ok. It's very important. You need to know this, ok. Ces mej saib tag nrho kuv cov video, ces mej muab coj los combine ua ke ntsug rua yaam knowledge hab experience mej paub ces mej yeej paub everything le kuv has no lawm. Tab sis le kuv has txob txob sab kuv rov qaab muab coj los recap seb puas muaj tej yaam tshaj hab kom peb muaj video saib xwb no, ok. Le kuv has kuv cov video, tej dlaim video kuv has tau cov cov, tau tsis tsiv, tau ntxhib ntxhib los thov sau qhov dlawg hab zaam lub txim hab, because it's part of my program and I'm just straight talk, ok. So thov sau qhov dlawg hab zaam lub txim hab ua sab ntev. Kuv nyuam qhuav mas tshoo lawv tag no mas tshoo plhu xav tag. Kuv muab tso yoj no ces ua ntej kuv nyuam muab coj los txhom no kuv tau muab lawv muab trap nkaag no kuv mam li txhom hab laib. Tsuas ho cov no nwg ua zoo qab qus na ces nwg qus qus heev na. So qha no rau mej paub. Ok, ua mas tshoo yuav tuag li. Kuv twb ua dlaim video no yaav tag lug hab has txug qab matching, li yog piaj qab tom xaim vias. Mej yuav tau paub li no no, qab no, ok. Yog mej tsis paub lug mus saib qab nyeem qab, mej tsis paub lug mus piaj qab ces mej ntuav ntshaav, even though mej tau ib tug expert, ok, mej tau ib tug qab keej, ib tug qab noj nyaj mam nyaj, los txug thaum kawg mej ntuav ntshaav hab mej caus xwb na, mej yuav noj tsis taug no, ok. So mej yuav tau paub li no no, ok, brother qab. Mej thaum piaj qab no mas mej txhob ho hej na, ok. Puab cov OG muab muaj hlwb no mas puab saib mej young mej hluas, puab paub tas mej tsis, mej yog cov rookie xwb na. Li puab paub tas mej yog hom neeg ho ho hej, ces puab yuav siv, the first thing is puab yuav siv mus siv psychological mind game na, ok. Lug mus has kom mej ho hej, mej ntaus mej ntuav ntshaav na, ok. Puab cov OG no mas puab paub lawm, they know who is hot head, they know who is the rookie and who is the OG. So puab yuav mus ntaus qab no mas puab yeej paub tas cov tuab neeg no ib txwm tuaj tom lub xaim no yog cov tuab neeg twg, hom tuab neeg twg. Yog puab saib mej yog rookie hab mej yog cov ntsej muag tshab tuaj ces tej hom no, ok, los yog mej tuaj kev teb teb tuaj yog puab yeej xav ntaus mej los rau qhov yog mej travel le 4 5 xuab moos 7 8 xuab moos tuaj mus ntaus tom ib lub xaim vias na, ces puab paub tas mej tuaj dleb tuaj na, ces mej cov qab nwg yuav tsis get used to lub xaim vias hab qhov area lub zog ntawd na, ok. Hab mej travel mej coj mej cov qab dleb tuaj le 7 8 xuab moos 10 xuab moos tuaj ntaus na, ces puab paub tas mej cov qab sab sab na. Ok, ces mej tus qab nws yuav tsis nyob nws qhov full potential, nws yuav poob li 10 rau 15% ntawm nws qhov full potential na. Ok, zoo ib yam yus caij nyob hoom no mus rua California rua Minnesota li caij nyob hoom no mus rua Nplog teb, Thaib teb, Suav teb, koj mus txug tid koj mus sib ntaus, koj mus txug koj mus sib ntaus, koj qaug qaug nyob hoom koj ntaus tsis laib li koj hab lub teb chaws txawv qhov chaw txawv koj ntaus tsis laib li qub na. Ok. So puab cov txwj laug qab cov OG master qab puab paub no mas puab xub los target. It's like a hunting ground, ok. Thaum mej mus tom xaim vias na, mas puab yuav los saib, puab yuav los surveillance, puab yuav los survey. Ua ntej puab tsis yog ca lam pum qab coj los piaj tam sim ntaus tam sim, puab tsis ua ntawd, puab survey ua ntej os. Ces mej tau zoo saib mej pum na, puab tsis hoj hej na. Ok, rau qhov thaum yus swb ces swb tag tag poob nyaj poob ntsej muag, poob everything lawm, poob koob poob npe lawm. Ok, mas puab cov OG no mas puab survey ua ntej mej os, puab scout, they're scouting. Ok, tav xo mej pum ib txha OG puab mus txug tod puab tsis kub sab li, you know, puab tseem mus play phaib mus ke, mus cug mas ka los tseem mus noj mov tej hov na. Ces puab yeej muaj puab cov team mus scout tej qhov saib paab twg cov puab ntxim puab yuav noj tau puab yuav muab kaus hlwb tau na, ces puab mam lug thaab mej os. Ok, mas mej yuav tau paub txug saab psychological mind game, mej tau paub txug tas mej tsis yog local na, mej yog foreign na, ok, mej yog international na, ok, mej tsis nyob hauv puab lub zog na, ok. That's why cov tuaj kev dleb tuaj pheej ntxoov ntxoo ntshaav na, ok. So qha ntawd rua mej paub lawm, mej tau paub tej no lawm os, ok. Mej tsis paub tej no ces mej tub ntxoov ntshaav ua ntej mej tub tsis paub ne, ok. Mas phiaj qab ces mej tau lug scout survey ua ntej na, ok. Mej tau muaj team mus saib saib cov twg cov ntsej muag tshab, cov twg cov peb yuav ntag tau ntaus kom ntxoov ntshaav ho hej cov tuaj kev dleb tuaj. That's the first thing you wanna do thaum mej mus tom xaiv mej mus scout na, ok. Hab mej tau mus saib, mej muaj team tau mus saib cov qab twg cov txha nyag nyag, cov qab twg cov npom npom tiab mos mos, tej qhov puab ntxim yuav noj tau na, ok. Los yog cov tswv qab cov ruam ruam xwb na, ces puab mus survey scout no ntej os. Kuv qha no mej paub los tsis yog yus lam qe muag cov has tas ua kuv mus ntaus nkees muaj qab zoo ces mus txug tod saib tus qab xwb, tsuag tsuag piaj ntaus xwb, tsis yog ntawd na, tsis yooj yim npaum li ntawd na. Mej xaav tsuam tsuam hab mej ua no ces mej ntxoov ntshaav, mej pheej ntxoov ntshaav no, ok brother qab no, ok. Es kuv qha no kom mej hab paub na, ok, mej cov been in the game for long time mej yeej paub li kuv has no lawm, ok. Mas yuav tau muaj team los mus survey scout, tau los mus saib cov tuab neeg tus tswv qab hab saib puab yog local los yog puab tuaj kev dleb tuaj, ok. Mej tsis paub los mus scout los mus survey tej no, mej tsis paub los mus saib tej no ua ntej ces mej ca ho ho hej ces mej ca xaav tas mej muaj qab zoo qab keej ces mej tsis ntshai tus tswv, mej tsis ntshai. Mej mus saib yog mej xaav ntaus ces ntaus, mej pheej cov caus hab pheej ntxoov ntshaav no, ok. So that's the first thing you wanna do. You wanna survey and scout, ok. Ces hab cov tswv owner saib yog local los yog kev dleb tuaj, ok. That's the first thing. That's the main thing you wanna do first, ok. Tsis txhob tas mus txug kag xaiv thau kag qab lub xwb yuav ntshav qab ntau tam sim no, no, mej ua ntawd ces mej ntxoov ntshaav no, ok. That's what I see a lot of qab brother do in the past. I don't know about right now, but tej zag mej ntse zog lawm. Yog mej tseem ua lub tsuam tsuam no mej ntxoov ntshaav ntej xwb, ok. So phiaj qab tom xaiv ces that's the first thing you wanna do. Ok, qhov xav kev ntej mej tau los mus saib, mej tau los mus saib tus tswv qab no, ok. Los yog puab paab team hov na. Yog puab paab team mej paub tas puab muaj qab zoo hab puab ib txwm noj na, los yog tus tswv ho nws mostly nws yuav tsum noj ces mej try to avoid nws os. Unless mej xaav contain no, ok, mej plhom moj ces yog mej yeej yeej kag, mej swb ces swb kag xwb, ok. So yog mej qhov agenda qhov mission yog mej xaav kom mej mus tom xaiv mej yeej xwb ces mej yuav tsum avoid cov team mas los yog cov tswv qab nws ib txwm muaj qab zoo, nws ib txwm noj qab no, ok. Mej yuav tsum ntshav cov tuaj kev dleb tuaj hab cov no ruam ruam rookie ruam ruam ntau xwb no, ok. So, you know, first thing you wanna scout, survey, you know, second you wanna look at the owner, ok, or the team. Tag ntawd ces mej mam lug saib cov qab no, ok. Mas thaum mej mus saib cov qab no mas mej yuav mus ntshav cov qab ntaus, cov qab mog na, ok. Txawm nws tuab los kav lam, tsuav yog mej tus sab zog na. Es puab tus tuab zog los mej tus laug zog mej ntaus na, ok. Qhov no qhov mistake in the past or today, I still see, I still think that people do that. Yog puab tus qab mog tab sis puab tus qab tuab dlua na, hab puab tus qab qeg taub zog na, mej tus laug zog, mej tus nyag zog tab sis mej tus sab zog na. So mej xum tuaj qhov sab os, ok. Here's why. Rua qhov yog puab tus tuab zog tab sis puab tus qab mog, puab tus qeg taub zog ces mej tus tau advantage qhov sab ne, mej tus tau advantage qhov nws laug zog ne. Ok, ces mej tus survive puab tus ib dlej mus rua dlej peb ces mej luag ntxhi xwb, yog mej tus tseem ntaus las nrov npeeg qub, ces mej tuaj sau kiv khob pheej tsuav taag zus xwb ces dlej plaub dlej tsib dlej rau ces puab sau nraa le na, ok. So kuv tub qha mej twb paub lawm, ok. So yog txawm luag tus tuab zog Tab sis mej yuav tsum nrhav cov taub zog ntau no, tab sis puab yuav tsum qeg taub zog mej, hab yuav tsum yog qab mog. Yog puab taub zog mej, puab qeg taub zog ces puab yog qab laug hab ces kuv tsis ntaus hab. Mej yuav noj nyuab no rua qhov puab thev qws ne. Ok, so mej tau lug mus saib, mej tau lug mus paub tej yam no brother qab no, ok. So nws yog hab nws moog lug hauv no, ok. Rua qhov yog mej tug sab zog na, mej tug laug zog lawm, mej tug thev qws na, mej tsis neej ntshai puab tug taub zog no, rua qhov puab ntawd qab mog na, puab ntaus mej tsis tuag dlej peb moog ces mej luag ntxhi xwb na. Rua qhov thaum no puab tug qab sab sab na, puab tug qab qeg taub lawm, puab tug qab mog lawm, puab lub laas tsis nyob lawm qub na, ok, hab nws yuav tsis moog dlej na. Qab mog tsis thev npaum qab laug no, ok. So mej tuaj sau kiv tshuav xwb ces mej noj no, ok. So mej tau lug mus paub lawm no hab mej tau lug mus saib lawm no, ok. Mej tau lug mus saib qhov has tas puab tug qab tis puas zoo na, ok. Mej has kom puab muab nthuav mej saib le, mej saib puab, seb tam sim no yog sawv dlawg paub, seb sawv dlawg puas kam muab sawv dlawg tug qab cov tis nthuav xwb na, ok. Yog qab xaj ib yaam na, luj ib yaam, laug ib yaam, mog ib yaam na. Mej tsum lug mus saib puab tug qab cov tis no seb puas yog tis zoo zoo na, cia le cov daj qhwv zoo zoo, cov tis tuab tuab na. Yog puab tug qab cov tis tsis zoo na, es khoob khoob qhov hab dlaam li yog puab muab txav puab muab txuas xwb na. Ces nim no mej yuav tsum nrhav cov qab no ntaus na, ok. Why? Because yog mej tug survive puab tug le dlej peb moog na, ces puab tug tis tsis zoo na, ces thaum ntawd puab tug qab lub laas tsis nyob lawm qub os, txeev puab condition lawm na. Nws ntaus tsis penetrate, tsis quav tsis tawg lawm qub, tsis muaj kuab lawm qub na. Ok. So qhov mej yuav muaj tshaj noj ces mej lug mus saib mej tug opponent cov tis na, saib puas yog cov tis qhwv zoo zoo le duck los yog qab qus na. Ok. Yog if yog mej ntaus mus le dlej tsib dlej rau na, ok. Qhov mej yuav saib yog saib cov tis. Qhov thib plaub yog thib tsib no mej saib yog qab mog los qab laug na, ok. Yog tuab ib yaam, tab sis mej paub mej tug qab laug, puab tug yog qab mog na, ces mej yuav tsum ntaus le dlej tsib dlej rau lawm na. Yog puab tug tsis muaj cov laas tuag li ntaus cov mav xiam na, cov xaim phas ntis ces mej muaj tshaj noj na. Ok. Rua qhov puab tug qab yog qab mog ne, mej tug qab laug zog ne, ces mej yuav thawv qws tua hab mej yuav muaj more range of stamina and endurance. Ok. Qab mog no mas nws txeev nws keej nws muaj zug nws khov li na. Nws tsis moog dlej os, kuv qha no rua mej na. Rua qhov nws cov txhaa tsis tau foob txaus, nqaj tsis tau laug txaus tawv txaus na, ces nws ntaus mus dlej peb nce xwb ces nws cov nqaj yuav tsum fatigue li na, ok. Nws lub laas nws yuav tsum pib tsuag lawm na, ok. Nws tsuas muaj zug thaum dlej ib dlej ob xwb na, dlej peb mus ces nws lub zug pib ntaug na, ok. Qha ntawd rua mej paub na, ok. Es kom mej paub lug mus nrhav hab xaiv cov qab no ntaus na, nrhav cov qab no ntaus na, ok. Qhov thib plaub los thib tsib no, mej tsum mus saib saib puab tug qab cov kaug taw, mej txhob saib txhais kaav ko taw os. Txawm cov ko taw kaav ko taw li ko taw nplai taw zaaj los yog li ntseej los yog cov ko taw li peb has wet feet nplaum no mej txhob saib li no na, ok. Mej yuav tsum saib saib tus qab no, nws tus kaug taw puas yog cov kaug taw luj luj, puas yog cov kaug taw muaj ntsis ntse hab, puas yog kaug taw txhaa puas nyob qis qis, hab ntawm qaab huv qaab nws lub base tom back nws between nws tus ntiv kuaib na, hab huv qaab nws lub base ntawm saab back hov puas yog ib lub pob, puas ua ib lub pob txhaa luj luj na. Kuv muaj cov noob ntawd tiam sis kuv tso tsis tawm lawm rua qhov nws breed out ntau dhau tiam sis you guys know what I'm talking about. Yog cov qab muaj cov no no ces mej try to avoid os. Ok, rua qhov thaum later round ces yog puab tus qab tseem ntaus las nrov npeeg ces mej yuav sau nraag. Ok, Mej yuav tuag cov qab muaj cov kaug taw li no na, ok. Qha no rau kom mej paub na, ok, brother qab na, ok. Ho cov qab nws muaj cov kaug taw ruam na, txiv npawg tus qab kej, txiv npawg tus qab khov, txiv npawg tus qab zoo npaum caag no na, tis zoo npaum caag kav lam li ntag. Tam sim mej yuav tsum mus saib puab tus qab na. Yog puab tus qab cov kaug taw ruam na, cov drum spur hab cov qab tsis muaj kaug taw los yog cov qab multi spur es ua tej lub pob luj luj xwb na, ces mej yuav tsum mus nrhav cov no ntaus na. Why? Rau qhov yog thaum ntaus mus rau dlej plaub dlej tsib dlej rau na, puab cov qab muaj cov kaug taw no noj tsis taug na. Nws ntaus tsis penetrate na. Thaum ntawd nws ntaus tsuas khaus tawv xwb na, ok. Ho yog mej tug, mej tseeb rag na, ok. Mej tug spur yog cov spur luj luj, spur hlau, spur txhaa nyob qeg qeg es muaj ntsis ntse ntse na, ok. Ces mej ntaus ces penetrate mej, yog puab tug tsis tau muab mej tug ntaus puag, mej tug tseem muaj zug ces ntaus las nrov npeeg ces puab sau nraa li na, ok. Txawm puab tsis tawm los puab tus qab yuav tsum pw li os, yuav tsum zuav li na, ok. Yog mej ntaus li tsib dlej rau dlej na, ok. So cov no cov tseem ceeb key point uas mej tau los mus saib if they have something missing li cov topic kuv hais no na, ces mej yuav tsum mus nrhav cov qab no ntaus na, mej txhaj yuav muaj yeej na, mej tsis muaj swb li os. Unless puab poison mej los puab tshij li, puab ntaus mej tug xiam ib lub xwb. Yog ib pauj ib xwb, kuv ib teg koj, koj ib teg kuv xwb ces mej tsis muaj ntoo ntshaav li na, brother qab na. Why? Because puab noj tsis taug ne. Puab ntaus tsis tau mej tuag na. Puab ntaus tsis tau mej tawm na. Yog puab tus qab nws muaj ib qho defect, ib qho flaws na, li ntawm kuv hais mej na, cov kaug taw ruam lauj, ib tus qab muaj everything los yog nws missing ib qho no na, ces nws muaj defect nyob rau huv na. Ces qhov nws noj mej ces tsawg tsawg li ntshe 1% xwb na, ok. Qhov caus ces ntau xwb na, brother qab. Rau qhov tam sim no sawv dlawg muaj qab zoo qab keej, sawv dlawg muab xaav tshuaj loo lawm. You know, so this is what you need to look. Okay, this is the open flaws. Okay, so kom mej los mus understand how about today's game and today's compete when matching bird at the show. Okay, mej tau los nrhav saib cov no, mej tau los paub saib cov no xwb os, mas mej txhaj yuav muaj chance noj na, brother qab na. Okay, luag cov txwj laug qab, luag txawj txawj nyeem qab, txawj txawj twm qab, luag paub paub txug seeb psychological hab physical no no mas, thaum luag pheej noj noj hab mej noj luag nyuab no mas, txawm mej tus qab keej tua mej noj luag nyuab no mas luag paub los mus saib no ne. Luag paub tas mej tsis nyob huv zej huv zog, mej tuaj kev dleb tuaj, qab tsis hum huab cua, mej coj qab dleb tuaj lawm qab saab lawm, mej twb poob ib qhab niam no ne. Luag cov txawj txawj nyeem qab luag paub qab ces luag paub qhov no ces luag nrhav mej ntaus xwb ne. Tsis tas li ntawd, luag paub tas mej hot head mej rookie ne ces luag thaab mej ces mej hot head ces mej poob piaj, luag tau piaj hab luag ua piaj ntaus ces mej ntaus ntshaav lub no ne. Txawm mej tus qab txeev mej tus qab keej lauj, mej poob cov qhab niam no ces mej ntaus ntshaav mej noj tsis taug lawm na. Ok, unless mej tus qab mej ib lub lawv kev ntaus puab xiam kag los puab paralyze handicap kag xwb na. Ok brother qab, mej tau paub los mus saib tej yam li kuv has no hab cov kuv has no, mej txhaj kom puab muaj open flaws, mej txhaj li yuav muaj chance noj no brother qab no. Ok, cov secret no tsis yog qab elephant ces tsis muaj twg qha mej, mej lub paaj hlwb tsis tawg mej tsis los mus pum tej no, mej tsis los mus xaav txug tej no ces mej tsuas xaav ntawd. Kuv nrhav kom tau ib tsob nplav zoo zoo, qab keej lawm, you know, tsis ntshai leej twg li, piaj qab hum ces ntaus xwb. Yog mej khav theeb los mej plhom moj no yog mej ntaus ntshaav brother qab. Ok, mej tsum ntsoov ntsoov na. Mej muaj phom los luag yeej muaj phom ib yam li mej na. Ok, tsis yog ua si na. Ok, ces mej tsum muab saib li no. Ok, mej muaj phom tag tab sis luag yeej muaj phom ib yam hab na. Ok, Mej keej los luag yeej keej ib yam li mej hab na, ok. Mej saib zoo ib yam li cov movie kung fu na, ok. Es Suav ua movie peb saib sib ntaus na, ok. Koj los txawj kung fu, luag los txawj kung fu ib yam na. Tab sis koj tsuas ntshav puab qhov weak point na, mas koj txhaj yuav yeej xwb na. Yog koj ntshav tsis tau puab qhov chaw tuag, qhov weak point, yog koj ntaus ntshaav xwb na, los yog koj caus xwb na, ok. Ces kom mej to taub li no no, ok, brother qab no, ok. So qhov thib ib mej tsum saib seb puab yog local los yog foreign los yog tuaj kev dleb tuaj no, ok. Mej ntshav cas no ntau. Qhov thib ob no mej tsum saib tus tswv no, ok. Seb paab theem no puas yog rookie los yog cov ib txwm noj no, ok. Qhov thib peb mej mam saib tus qab no, ok. Mej tsum saib seb tus qab yog qab mog, puas yog cov qab qig taub, ok. Tis puas zoo, txha puas zoo, kuv nram qab has txha hab. Tab sis tam sim no puab tsis pub mej xuas kov puab tus qab ne, mej tsis paub ne. Mej tsis paub tas txha zoo tsis zoo ne, ok. But anyways, you know, let's skip that, you know, ok. Tab sis yog puab tus qab tuab tuab ces mej saib yuav tsum txha zoo li xwb, ok. Mej saib li hov xwb mas, ok. Hab mej saib cov kaav ko taw puas yog kaav ko taw dragon. Yws yog cov nplai zaaj na hab kaug nreej na, ces nws cov txha yuav tsum zoo li os, mostly na, ok. Los yog kaug taw txha, ces mej mam mus saib nws tus kaug taw, saib puas yog kaug taw, cov kaug taw luj luj es nyob qe qe, puas yog kaug taw txha, ok. Los yog cov down spurs. Hab kuv rov qaab add ib qho lawm, mej tsum mus saib puab tus qab lub body no, ok. Yog mej paub tias mej tus qab muaj zoo heev na, dluav ntev na, txawm puab tus tuab zog los yog puab tus lub dluav luv luv zoo li cas los qab phab mab xwb na, ces mej ntaus puab na, mej paub tias mej tus qab yog cov qab xiab qab thawb thawb npuab ti ti, lug mus luam xwb ces dlej peb dlej plaub dlej tsib moog ces puab yuav tsum saab li os, puab yuav tsum ntaus ntshaav li na. Rua qhov thaum puab tus qab suaj suaj na, mej tus dluav ntev npav nim ntev, mej tus lug mus nrau hab li kuv has txug lub helicopter hab lub jet lug mus sib nrau na, puab tus yuav tsum wobble li na. Ok, mej tus nws yuav muaj force, muaj gravity, muaj stand, muaj foundation zoo na, ok. Puab tus foundation tsis zoo na, rua qhov puab tus qab lub body type yog cov qab body type pais taub na, txawm puab tuab zog los yog puab lub dluav, puab lub body pais pais taub suaj suaj, mej nyag zog los mej lub dluav ntev na, ces mej pheej lug mus nrau, mej tus qab yog cov qab xiab muaj cov li kuv has no ces puab yuav tsum saab li os. Txawm puab tus tsis ntaus mej tus los yog mej tus tsis tau ntaus puab heev no, thaum ob tug qab sab saab mej tus pheej mus nyom, pheej mus thawb, pheej mus caij puab, ces ib plag puab tus qab yuav tsum saab li os, ces mej tus qab los ntaus raug ib ob lub xwb ces puab qeeb kag li os. Ces thaum no ces mej luag ntxhi xwb na, brother qab. So mej tau lug paub lug mus saib, mus lug pum, lug mus paub nyeem cov kuv has no, es puab cov muaj cov defect li no ces mej txhaj yuav noj taug no, brother qab no, ok. Es kuv rov qab muab coj los summary li no ua ntej kuv yuav xaus daim video no, ok. Mej tsum saib seb puas yog puab tuaj kev dleb los yog kev ze, puab nyob local los yog puab nyob out city tuaj, ces mej mam los mus saib tus tswv qab los paab theem qab. Thib peb no mej mam los mus saib, saib puas yog qab tis zoo los tsis zoo. Thib plaub no mej yuav tsum mus saib puab tus qab lub body puas yog cov body zoo los tsis zoo, cov body ntev los yog luv. Thib tsib no mej yuav tsum mus saib tis, saib puas tus qab tis zoo los tsis zoo. Thib tsib no mej yuav tsum mus saib seb puab tus qab cov kaus taw yog cov kaus taw ruam, los yog cov kaus taw multi spur, down spur tuaj ib lub pob me me aiv xwb na. Ok, los yog cov kaus taw ib tug kaus taw luj luj. Ok, so mej paub los mus saib cov no, yog puab muaj puab tus qab muaj ib qho no nyob rau huv na, ces kuv luag ntxhi li na. Ok, rau kuv paub tas txawm kuv tsis noj puab los kuv kawg caus xwb na, puab yuav ntaus kom kuv ntuav ntshaav tsis laib na. Ntshe qhov koj yuav ntuav ntshaav ces 1% xwb na, hab yog ntshe koj keb qab yuam kev, koj piaj qab yuam kev, koj ntxhuav qab yuam kev xwb na. Ok, koj ho ntuav ntshaav xwb na. Ok, es li kuv has, tsis qab elephant ces tsis muaj leej twg qha tej secret tej no kom mej lub paaj hlwb tawg mej txhaj los mus realize, oh yeah, huh, I forgot about that. Why didn't I realize that, you know? Ua nyag peb tsis saib tej no ua ntej na, you know, lawv qab elephant qab qha peb na. Okay, so hopefully mej yuav kawm tau ntau yaam tseem ceeb heev lug ntawm daim video qab mash no no, okay. Es zoo sab ntau sawv dlawg kuj tuaj saib saib hab tuaj comment hab no, okay. Es leej twg muaj dlaab tsi los yeej meem throw rau huv es peb mam li sib ntsib dlua daim koj xev no, okay. Nyob zoo mej sawv qhuav dlawg.